Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál, PCIC, detein autór na'in-tolu ne'ebé deskonfia envolve kazu krime tráfiku umanu. Kuarta-feira semana ne'e, loron 22 fulan Juñu tinan 2022, Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál, PCIC, halo detensaun no buska apreensaun ba suspeitu na'in-tolu ho inisiál MV, iha área Benfica, Dili, iha oras tuku 12 oras Timor-Leste. Autór HDS iha área Comoro, tuku 3 liu minutu 2 oras Timor-Leste, no autór ho inisiál JZG iha área Bebonuk ne'ebé fasilita timoroan ba servisu iha Malázia, Dubai no Alemaña. Detensaun, buska no apreensaun ba suspeitu na'in-tolu ne'e PCIC hala'o bazeia ba mandadu husi Tribunál Distritál Dili ho númeru úniku krime NUK 0248/22/PCIC. Koordenadór Investigasaun Kriminál Adino Nunes Cabral liuhusi konferénsia imprensa hateten, prosesu ne'e inisia husi servisu pikete no servisu polisiál, katak iha indikasaun ba tráfiku pesoa, venda das pessoas no krime organizadu. Prosesu ida-ne'e inisia mai husi ita-nia servisu pikete ho servisu informasaun polisiál. Ita simu informasaun katak iha indikasaun ba tráfiku pessoas, venda das pessoas i krime organizadu. Vítima, família vítima sira mai halo keixa iha ita, iha ita-nia servisu pikete, ho ita-nia informasaun polisiál, ita rekolla informasaun, ita remete auto notísia ba Ministériu Públiku, hodi solisita mandadu detensaun ba tribunál, para atu halo detensaun ba suspeitu sira. Ho indikasaun krime ne'ebé mak ohin ha'u mensiona ba ita-boot sira. I ne'e iha jaringan boot transnational crime, tanba iha ajénsia balun iha ne'e, ha'u la temi ba ita-boot sira, fika ba segredu da justisa. Ajénsia Timor mak halo komunikasaun ho ajénsia ida iha Indonézia, ita identifika hotu kedas. Ajénsia Indonézia nia ala, nia enderesu iha ne'ebé, sé mak na'in, ita identifika hotu kedas. I ajénsia Indonézia mak halo komunikasaun ho ajénsia balun iha Abu Dhabi. Entaun, lori ita-nia timoroan iha na'in hitu, mesak feto de'it, sira lori sira, agora daudaun vítima sira-ne'e iha hela Abu Dhabi. Aleinde halo detensaun ba suspeitu na'in-tolu, ekipa PCIC mós halo buska ba suspeitu MV nia rezidénsia iha área Aimutin, hodi halo apreensaun ba sasán no dokumentu balun. Enkuantu suspeitu na'in-tolu ne'e sei kumpre oras 72 iha sela detensaun PCIC Caicoli, Dili, molok entrega ba tribunál hodi tuir julgamentu ba primeiru interrogatóriu. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.